reka twakire GP ashikiriza ijambo y'ikaze. Turafise abamenyeshamakuru bamaze kuduha ibibazo hano, tuza kuba umwanya nabo baze kubaza byaje muri management ni sawa. Tubashimire kandi batwitabye ari benshi. Ijambo rya GP ni aheza Israël Mbonyi araza kutubwira nawe ene ivyerekeye kino giterama aje mu murakoze. Ndaramukije murakoze kuba mumpaye ijambo no kuba mwaje muri sinzi kwerekana umutima w'urukundo cyangwa se igishika twari dufitiye umuhanzi cyangwa umuririmbyi Israël Mbonyi. Ndashimiye Imana kubona yabashikanye amahoro abagize urwo rugendo. Rero nkuko twari twabibamenyesheje uyu munsi y'amarembo y'ijuru nababwire ejo turigata sibyo. Rero igituma mfashe ijambo ari kugira ndabamenyeshe ko finalement umuririmbyi yashitse hano ko ntibikiri iby'imbeshere igikorane cyangwa se concert irabaye ni itariki 30 z'ukwezi kwa 12 2022 n'ejo hirya y'ejo. Donc amatike narababwiye ko ari ama réservation twarayivuganye, hariho ya 100,000 hariho ya 200,000 hariho ufashe rero imeza hamwe imeza intebe iriko abantu 10 ni 1,500,000 hamwe na premier dimanche kuri 30,000. Ayo matike yatangiye kudandazwa kandi ari karagurwa cyane ku bwinshi. Rero ahubwo nobasaba ko mwobwira abantu bakanyaruka ntibasange zabahereye ko ziko zidandarizwa kuri Agaharawe aha muri Vini, ziko zidandarizwa kuri KCO mu Kinindo, ziko zidandarizwa kuri KCO mu Kigobe no kuri BMC Grocery. Rero turabashimiye cyane ko mugiye kubivuga kubitangaza. Twagomba tubamenyeshe ko tugira tumwumvirize umushitsi, tumubaze ibibazo byinshi n'ibibazo bitanu niko twavuganye kugira ngo tumuhe umwanya wo kuruhuka, tumuhe umwanya wo kwitegura. Niko twiyumviye twobikora kuko hari bashoboye kumubaza ibibazo tukiri kuri aeroport. Ikindi kintu nagomba ndangirize ko ndabasaba ko mumenyesha abantu nuko itike zidandarizwa hajya ahantu twababwiye. Uja kuyigurira ahandi azobaguze itike itariyo. Tubimenyeshe neza. Ugurira tike itaraho twamubwiye azobaguze itike itariyo kandi bishobora kumugora kwinjira ugasanga aribwe. Sibyo none. Je gituma rero nashaka subize ijambo warimpaye. Mwakoze cyane kwitaba ubutumire bwacu kandi twizeye ko turi kumwe namwe gushika ibirori ama concert aheze. Murakoze. Arakoze cyane GP. Twakira na Belize Sweet Beats no muri Dikazo Burundi muri gospel. Nawe arashitse turi n'inyenyeri, turi na Pastor Lopez niwe azofasha Israël Mbonyi muri ibyo bitaramo bibiri. Israël Mbonyi sangwa ikaze. Abarundi bari bagukumbuye cyane. Tubwira ingena bitegura igiteramo icambu tu Burundi live concert. Ibitaramo bibiri, kimwe kizaba muri 2022 ikindi muri 2023. Muraho neza. Ndabasuhuje mwese. Ndabaramukije. Nitwa Israël Mbonyi cyambu. Abanturutse mu Rwanda, Kigali. Ndashima Imana ko ndi hano ku butaka bw'i Burundi. Ndashima Imana ko twabigambiriye kinini, ariko igihe akaba ari cyo Imana yifuje ko yashimye ko tuba turi hano. Ndatangira nshimira abantu bose babigizemo uruhare, abo bose twicaranye hano. Imana ibahumurize cyane. I feel blessed to be here and humbled kubera ko yataba Imana n'aba bagabo ntabwo nari kuba ndi hano. Ndabashimiye cyane. Ndabashimira namwe mwatwitabye mukaza gushigikira kino gikorwa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo niwe duhesheje igikundiro no kuba intumwa kubw'izina ryayo, kugira mu mahanga yose habemo abizera babishijwe no kumvira.
donc ibi byose dukora n'Imana yabiduhaye kugira ngo tubikore, hanyuma mu mahanga hazaboneka abantu bumvira Imana. Rero ndanezerewe uko niyumva n'umunezero gusa. Ibitaramo dufite ni ibitaramo bibiri, kimwe kizoba ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12 ni this Friday, ikindi kizoba on Sunday tariki ya mbere muri 2023. ni ibihe bizaba bidasanzwe. Abo twari kumwe kuri airport nababwiye ngo icyifuzo cyanjye muri iki gihe ni ukubona Imana ikora mu bintu bifatika, kubona Imana ntibibe kuririmba gusa. Umugabo witwa Dawidi yararirimbaga imyuka mibi yari muri Sawuli ikamuvamo. Iyo niryo sengesho ryanjye muri iki gihe, kugira ngo ibyo turirimba bikize imitima y'abantu. Abazoza ndabatumira mbabwira ngo bazaze guhembuka, ntibazoze kureba Israel ko ntacyo mfite nubahereza, ariko ibiri muri njyewe Imana izabikoreshwe ngo bikize imitima yabo. Nicyo cyo nyine nuvuga. Murakoze cyane. nuko ndabona akanyamuneza kenshi cyane. Sinzi ko Amerika na Apostle aribyo baza kuvuga, ariko mu mwanya cyo gutanga ibibazo ndazi ko baryohewe. Amerika ariko uyu mwanya muri uja mu Rwanda mwe na Apostle na coach Gael atubwira tubonyaje ndaba n'igihoro kesashima. Si byinshi se nuvuga kubera ko byose mwabyumvise, ariko nk'uko eje kubivuga umunezero utagira uko uvugwa. Iyo icyo umuntu yifuje cyangwa yashatse gishitse nta kintu umuntu akora ni ugushima Imana. Turashima Imana ku kungene yabidufashije bikaba, turashima Imana kungene bagize urugendo rwiza bagashika bafite amahoro. Turashima Imana ku kungene mwatwitabye ingene biriko biragenda kandi byose biriko biragenda neza. Twizera ko izobana yakutubwira neza gusumba, kugira ngo haba mu nteguro haba ku bantu bazoba bahari bashobore kuronka icyo baje biteze. Twebwe nta kintu twoshobora, ariko kimwe mu Imana izoduha gushobora kuba twokora, tuzoreka ishure gutemba bibe au service yanyu kugira ngo byose bigende neza. Abashimiye abantu twakoranye, n'abantu n'ukuri bafise umutima w'Imana, n'abantu ikintu bari bacifuza ko coshika. Hari abantu babisengeye, dushaka kubashimira rwose kubera ko burya Imana irushaho kuduha gushitsa ibyo yonyine ishaka. Rero kubabishigikiye kuri uku canke kuriya, n'ukuri j'ai vraiment une très grande reconnaissance par rapport à cela. Shimira n'umuririmbyi wacu, shimira n'abaririmbyi bacu, shimira n'abantu bose bari ngaha bariko barakora ibishoboka byose kugira ngo izi evenement ziko zirakorwa zigire réussite. Rero jewe nibaza ko Imana yadufasha kugira ngo igihe biriko biragenda neza tubandanye duca bugufi, na cane cane hadasohoka amazina y'abantu mugabo hagaragara icubahiro c'Imana. Merci beaucoup. Yes, merci. Nanjye vraiment ndashima Imana kandi ndabashima mwese ko muri hano. Nibaza ko media birafasha kugira ikwize ibintu byinshi ku bantu benshi, yaba ndetse n'ubutumwa bwiza, kandi no kuba musapotinga industrie ukeneye bashimiye. Hanyuma nagira gato bavuze ngo reka tube témoignage ubushize n'indi ngaha, hanyuma tukaganira gato na Amerika, hanyuma bati ni gute twarangiza umwaka vraiment harimo kidasanzwe kiba kirabera mu Bujumbura. Hanyuma ndiko Amerika yavuze ati none Israël bigenda gute? Israël ni petit frère, reka tuzegere twumve ko iki kintu kiri ku mutima we. Amageze mu Rwanda turaganira Israël arambwira, turaganira ntabwo twahuye dushanganye, cyo tuganira ibindi bintu dushaka gukora. Hanyuma sinzi ukuntu ikintu cy'Uburundi cyaje, aravuga ati nifuje kugira ubundi kuva kera, ati hari icyo Imana yabimuriyeho ku Burundi ariko bigenda bidakunda. Ati none none simeze ibyo tugende i Burundi, abizi murabizi ko ni muhira, mwana tujye muhira basi. Ati reka tuyikore
dukore turebe hano ndashimana cyane rero kuva uwo munsi byari bivuye ku kintu of course cyari muri Israel turi na Derek Jean Paul tujoyininga ndabashima cyane hanyuma turi hano rero umunsi wageze amareka turi rero sasa Imana ifitiye Bujumbura mbere kumakoranye God bless. Twashakaye byuka ko ari igikorwa twari gukorana na Pampase twumva ko tuzokorana igikurikira na David Bayingana arifuza kuza we gitaramo kuva kera no apôtre. Thank you so much. Novuga ko ari great day muri gospel industry mu Burundi munyemerere rw'Imana ishobora tuyikubira amashyi. Yes. Biciye mu munezero mu bihuzi byinshi umuhanzi cyangwa umuririmbyi aramya Imana ishimwe n'umukuri Israël Mbonyi tubyagiyemo muri Blue Harmony Invest Legacy cyangwa Bujani event n'abamenyesha makuru ndavye abantu bari imbere yacu ndavye kuni yategera ku kibuga c'indege ndavye kuni yakurikirana hirya no hino ndavye abantu ba mashengero canke abantu baba inspiré par amachanson yiwe nibaza yuko kuba abantu batatu biciyemo kandi na Zam Beach yakoze kugira ngo ibintu bigere aha bigeze je vraiment novuga ngo ibyo byose kwa bibaye kandi bikaba à la fin de l'année nibaza ko hari kinini qui va chaque en signe pour la fin et le début la fin de 2022 et le début de 2023 dushaka twiteganye umutima wagutse. That's why je nkumwe mu bantu barimo numva noshima Imana kuko ejo twabajwe ibibazo batubwira ati eske Israël Mbonyi azokwinjira zoshika zogenda gute. Il y avait pas mal de questions. Est-ce que yatubeshe naho muri ko muravuga muri sûr rero munsi la certitude si twaza kwerekana vous êtes là Israël Mbonyi. Merci beaucoup bya baduteye iteka abantu bose bari biteze exactement si vous allez venir. Merci beaucoup. Rero nagomba gutanga un petit message kwa bantu bose bahari jusqu'à l'heure actuelle maze kubona ama réservation yihuta kuvugeze ngaho kigashindeke. Yes, bamaze gutelefona abantu batandukanye namaze kuba nka 25 apel. Bamwe bafata 15 abandi imwe abandi za uravyumva byamaze kugira. Seulement le petit message notanga nuko bimwe bavuga kugura ibintu ku mwanya wa nyuma bagaca dutwara muri inconfort ya management bo dutera iteka bakabikora hakiri kare pour les accueillir dans la royauté et dans la sincérité. Je vous aime beaucoup. Bienvenue. Le Saint-Esprit est au rendez-vous. La classe, le service, sur tous les aspects. Il n'y meze neza. Nous bazako. Ivyo nabonye bariko barakora. Buja Event Legacy Blue. Abantu bose kuneko barakora. Aba journalistes no basira ko mushora kuronka même plus de 120% de vos attentes. Que Dieu vous bénisse beaucoup. Amen. Arakoze cyane Jean Paul Manirakiza apôtre. Wewe pale wambaye hapo. Turaha ibibazo twatwasabye abajournaliste kwa ibibazo avant yuko muri byashika ngaho. Iwizeye Cedric wa African Gospel TV. Twari ngaho. Yego ibibazo mazyo manditse. Kibazo ki? Sans fil. Le microphone ici sans fil. Nkuko Arsene abivuze nitwa Ihuwize Cedric nanse question imwe nshobora kubaza Israël Mbonyi kubera iki izina icambu. En fait ariko avuga izina giyo yarengeje ko icambu kubera iki izina icambu. We don't have a nice mic. No. Ça c'est micro.
Okay. Murakoze cyane kubera ikizina icyambu nitwa Mbonyi icyambu amazina yanjye okay. Mbonyi ni izina bagize rigufi barihinye ni Mbonyi ariko ni Mbonyi icyambu ni izina rirambuye. Maybe wenda bashaka kumbaza impamvu my album yitwa icyambu wenda nabigusubirizaho nuko dufite ministeri yitwa icyambu ministry, and that ministry yaje mu ubwo Imana yampamagaraga. Imana yarambwiye ngo umunsi banyita izina Mbonyi icyambu maze gukura numvaga ari izina ry'abantu bakuze bashaje ntabwo narikunda. Noneho nyuma kurusana n'izi meaning rimwe Imana impamagaye mbona umuntu araza arambwira mu nzozi ngo mbega si witwa Mbonyi icyambu, ndavuga yego kandi sinarikunda igeze. Arambwira ngo Imana izakubwira icyambu cy'abantu benshi cyane kuri iyi si. Uko niko nahamagaye gukorera Imana, mbyutse menye ko Imana yansuye muri iryo joro. Nuko natanga imirimo w'Imana ndakomeza umurimo nza kugira inspiration nandika iyo ndirimbo yitwa icyambu. Okay, turabandanya n'ikindi kibazo cya icyambu mu Kinyarwanda ni bridge, like a bridge, ni ikiraro. Mbonyi ikiraro. Yeho gospel hacakurikira ikibazo cy'uwitwa Bonaventure ni hacakurikira ikibazo cya iriba ryiza ati Jerome rero Ahmed wa PG Classic. Shalom. Ikibazo kurati uko tubikurikirana mu Rwanda n'u Burundi kuba wakoze ibiteramo byose hamwe babyitwa icyambu nyuma Murakoze yabisigiwe Jerome Hakizimana. uko yabivuze ni Jerome Hakizimana Radio Isoko FM yashobora nkatarambirwa. Israël Mbonyi utegekanya gufasha gute iki abaririmbyi b'abarundi barisanzwe baririmba gospel kugira ngo bashike kure duhereye mu Rwanda aho uvuka ndetse nabaye murakoze. Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Sinzi nabazinganira na bagenzi banjye ndimo babwira ukuntu n'ubu uyu munsi biracyahari ukuntu dukunda indirimbo z'abarundi cyane. Twabaye inspire n'abahanzi benshi b'abarundi kuva kera twumvaga indirimbo zabo baratwinspire batuma natwe dukunda kuririmbira Imana. So Babuline, Bawiri, Badudu, abahanzi benshi batandukanye n'abariho uyu munsi ndabazi benshi. Kandi ndababwiza ukuri ko indirimbo baririmbye zadukoze ku mutima zituma natwe twifuza gukorera Imana. Icyo rero numva sinaco nzi nabo bafasha ahubwo ni ugufatanya nabo, ni uguhuza imbaraga twese tukagura ubwami bw'Imana. Kandi ibintu byose bihera mu kumenyana. Step ya mbere nuko tumenyana tukaganira muri aho mumeze neza tukamenya twamara kumenyana ibindi ni flow birizana birikora. Ejo musanga Imana yabahuje mufite connection ibindi byose birikora. So this is the first step. Tuzamenyana nabo ereye kubo turi kumwe hano, hanyuma n'abandi gahoro gahoro tuzagenda dushira imbaraga hamwe. Sino bafasha ahubwo twese tuzafatanya kugira ngo tugere kure. Abakoze cyane rwose. Nanjye ndabazi kibazo ijambo cyo mu Burundi. Ijambo cyo mu Burundi. Ni ijambo. Bonaventure Murakoze, nitwa Bonaventure muri Heritage TV. Ikibazo ni Israël Mbonyi kuva ugitangura kuririmba abarundi bari mu bantu ba mbere bakiriye n'umunezero ibikorwa byawe. Mbega ni kubera iki watevye kuza mu Burundi? C'est ça. Ni igihe cy'Imana.
ni Imana nyine yashimye ko tuzo buriya muri gahunda y'Imana yari iki gihe nicyo cyiza. Iyindi minsi yose twarabyifuza ariko ntibyagenze uko tubishaka. Yego. Iriba ryiza TV. Murakoze cyane. Nitwa Thierry Rukundo, Iriba ryiza TV. Ikibazo nagomba kubaza Israël Mbonyi kiravuga kiti Israël Mbonyi tumuzi nk'umuntu azwi cyane muri gospel mu Burundi ndetse no muri East Africa. Irihe banga ryo kumenyekana kwawe? Mbega fanatisme ukuntu kuzwe cyane uhora ubijera gute kugira ngo biguhe gushobora kumva Imana? That's very nice. Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Jewe kumenyekana sinari mbizi ko bizoba, sinigeze nanabisengera, Imana yarabikoze, ariko iyo wamaze kubigeramo hahora hari room yo gukura. Buri gihe aba hariho espace yo kugrowing, ukagenda ukura, ugenda wiga, Imana ikwigisha. Kubijera ni class, ni ishuri, n'ubuntu bw'Imana. Imana irakugenda kwigisha ukuntu bikora, ariko hari ibintu bitatu by'ingenzi jewe bimfasha. No kuguma ku isoko, no kuguma uko natangiye abantu bataramenya, nkunda gusenga, gusoma ijambo ry'Imana, mba mu nzu y'Imana, ni cyo kintu cyamfashije. Icya kabiri ni kuba honest, kugira discipline mu byo ukora. Niba uvuze yego ikaba yego, niba uvuze oya ikaba oya, bituma ugira credibility mu bantu, discipline yawe iba recognized, kandi ukagira n'imbere y'Imana ugakiranutse. Icya gatatu ni gukora, gukomeza gukora, kuko Imana ikunda abantu bakunda gukora, gusura indirimbo, kazi, n'ibyo bintu bitatu: kuba imbere y'Imana, kugira discipline no gukora cyane. Rero Ahmed, murakoze. Akazina kanje ni Mero Ahmed Mukiza, nari serukiye isanzizi Classic FM. Mwotubwira bamwe mu baririmbyi b'Abarundi baririmba gospel mwoba mukurikirana, mbe nimba bahari abo mu kwifuza ko mukorana ni bande habonetse akanya? Ni benshi nzi nkurikirana, ariko navuze kare, ariko bose ni bene data. Munyemerere simvuga izina ku rindi. Abo nifuza twakorana ni bose bakunda Imana, twahuje bose twazakorana nta kibazo. Turangirize kuwitwa Ronzo muri kuja FM. Ibibazo. Thanks. Yeah? Asanzwe mufite abakunzi benshi hano Bujumbura, ariko kandi no mu ntara zo hagati mu gihugu benshi basobanuka. Mbega bitege performance imeze gute? Ikindi kibazo nacyo turatubona kenshi ku ma réseaux sociaux kumubwira concert live mukabigira neza cyane rwose. Abazoza kuri ibi biteramo bitegeye ko muzoririmba live cyangwa birumvikana. Icya mbere ni uko tuzocuranga live, twazanye na ekipe yose y'abantu benshi, timu yanjye yose irahari, tuzataramana. Ikindi wavuze ni abantu bazoturuka ahandi, bitega iki? Ku bwanjye simfite icyo nzi nubwira umuntu ngo yitege, ariko icyo nzi ni uko ikiri muri njyewe. Petero ngo no mugenzi we babwiye ikirema cyaraho ngaho, baramubwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ngo ariko mu izina rya Yesu uhaguruka ugenda. Sibyo? Twebwe ntabwo nzi icyo nabwira abantu ngo ndabahereza gifatika, ariko nzi neza ko ibiri muri njyewe bibasha gukiza ubugingo bwabo, by'Imana yashizemo bibasha kubavura. Bazaze biteguye kumva Imana, kubona Imana mu byo tuzaba turi gukora. Ikindi nababwira ni uko muri gahunda numvishe hari, si hano Buja gusa, Bujumbura, numvishe ko hari n'indi gahunda izaba nyuma kandi nziza, bazatumenyesha tugatarama turi na benshi kurushaho. Yego, murakoze cyane. Gasi ikibazo natumwe n'abagize jo menyesha makuru yakoza JP. Bazo kwinjira muri show cyangwa bazo
hari abajournaliste bariko barabaza kwinjira muri show biza bimeze gutembuye ku bwabo murakoze mbega tuzinjira muri show canke tuzinjira kwinjira muri show nta n'umwe twavuze ko ata n'umwe yimiriwe twababwiye ama point de vente twayashikirije twababwiye byose ariko urumva comme vous nous avez soutenu, vous nous avez accompagné natwe tureza kubakompanyana sibyo none nico gituma rero kujya tutaje kumwe umwe wese ngo tumubwire twamwatoye umu representant tucako tukaganira kugira mushobore kuganira niwe rero dushobora no gucako le moment venu le moment opportun kuko dushobora kuganira tukababwira ce qu'on a fait ou ce qu'on a décidé de faire nibaza ko byumvikana Imana ibahezagire nibaza atari ibibazo bihari nce ndangira ijambo ryo kurangiza tubashimire rero kubona mwaduhaye umwanya wanyu dushimire ku nyisho nziza umuhanzi bafite umuhanzi umu-artiste cyangwa umuririmbyi Israël Mbonyi Chambu yashoboye kugira dushimire n'aba bandi ba artiste bazodushigikira muri ivyo biro muri izo concert dusozere rero tubashimira nk'uko twatanguye kandi dusozere dushimira Imana yadushoboje no kuri no conference twagize ama rendez-vous murayizi mubibwire benshi kandi karibu muri benshi kubera ntiduhave turana ku marembo yo ngaha reka twunguruze tubasezere tubashimire ko mwaje ingene tugenda rero turatanga inzira abari ngaha turahaguruka twakompanye mu Israël Mbonyi ama ibirori bica ntibibandanyiriza ngaha bica birangirira ngaha murakoze cyane